Imikangara yari imaze igihe yitegurira kwinjira mu gisirikare c'u Burundi mu bigo vy'inyigisho shimikiro bitandukanye arivyo Mwaro, Mabanda, Bururi hamwe n'Icimutukura, ikaba yaremerewe kwinjira burundu mu gisirikare c'u Burundi kuri uyu wa 13 Kigarama 2024. Ivyo birori bikaba vyabereye mu kigo c'inyigisho shimikiro co mu Mabanda mu ntara ya Makamba, bikaba vyatewe iteka n'umukuru w'urwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi Prime Niyongabo. Uwujejwe igisata c'inyigisho shimikiro mu gisirikare c'u Burundi Niyungeko Leonidas yarashimiye umukuru w'urwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi mu kubaronsa ivyankenerwa vyose kugira inyigisho muri rusangi z'ishimikiro z'abasirikare batoyi zibe umushinge wo kubaka igisirikare c'abanyamwuga. Kw'izina ry'abo dusangiye imirimo mu gisata c'inyigisho mu biro bikuru by'urwego rw'ikivuna abansi bw'u Burundi hamwe n'abarongoye ibigo vy'inyigisho shimikiro biri ku Mutukura, Mwaro, Bururi na hano turi mu Mabanda no kw'izina ryanje nyene, ndi n'iteka ntangere nyakubahwa murongoye urwego rw'ikivuna abansi bw'u Burundi ryo kubaha ikaze muri kino kigo aho mwaje guhagarikira ibirori bihambaye byo kwinjiza burundu mu rwego rw'ikivuna abansi bw'u Burundi imikangara irangije ikiringo c'inyigisho shimikiro zabo mu mugwi w'abasirikare batoya. Nyakubahwa mu general murongoye urwego rw'ikivuna abansi bw'u Burundi, tubashimire cyane ku kugene mwama mukora ibishoboka byose mukaturonsa ivyankenerwa kugira inyigisho muri rusangi na cane izi shimikiro zitegura umugwi w'abasirikare batoya zibe koko umushinge wo kubaka igisirikare c'abanyamwuga bashoboye kurangurana ubumenyi n'ubuhinga imirimo bajejwe mu rwego rw'ikivuna abansi bw'u Burundi. Kubitwerekeye igikorwa cyo gutunganya no gutanga inyigisho z'ubumenyi n'ubuhinga bikwiriye kuri mikangara cyarakozwe ku rugero rushimishije. Abigisha bo mu bigo hamwe n'abarongozi ku ngero zitandukanye twarasenyeye ku mugozi umwe kugira turonke umwimbu ushimishije. Nyuma y'igikorwa gihambaye cyo guhingura neza umwenegihugu yinjiye ari umusivile agacika umusirikare urwego rw'ikivuna abansi bw'u Burundi rukeneye ashoboye kurwanira igihugu abakibamwo n'ivyabo no kucigura bibaye ngombwa hamwe no gukingira inzego z'igihugu. Iyo mikangara muteye iteka uno munsi urugero bageze ko mu bumenyi ubuhinga n'akarangamutima ka gisirikare rurakwiye kugira bizigigwe maze basangire ikivi n'abakuru babo bababoneye izuba bakarangura nabo imirimo yega urwego rw'ikivuna abansi bw'u Burundi na cane kurwanya umwansi aho yoturuka hose. Ariko ico dusavye nuko abagiye kwakira abasirikare bashasha mu makambi atandukanye bobandaniriza aho twari tugejeje tabereka umwonga uhuma n'udahuma mwibanga rihambaye mwibanga rishasha binjiyemwo kuko bagiye gutangura iyindi mpinga ndende y'akazi nyezina. Rero bakeneye nyabuna kugenda batsimbataza kandi bongereza ubumenyi ubuhinga n'akarangamutima ka gisirikare. Abo basirikare bashasha nabo tubasavye kubandanya barangwa na disipline ya gisirikare bigishijwe kandi bagaburiwe, bace bugufi bumvire ababarongoye kugira babone gutera imbere mwibanga binjiyemo. Mu majambo make mu bigo vy'inyigisho turibarutse umwana himbaye mu muryango, umwana atari kivyagwa, umwana asa na se FDNB urwego rw'ikivuna abansi bw'u Burundi
umwana asa koko na bene wabo basangiye umuryango. Umukuru w'urwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi Prime Niyongabo yamenyesheje icese ko iyo mikangara yakurikiranye inyigisho zibanze mu bigo bitandukanye ko yakiriwe burundu, mbere akaba yagiriwe ko abaha ikaze n'impanuro ngo ntibibaze ko baje kurondera akazi, ko nyabuna bozirikana ko baje kwitangira Uburundi bwabibarutse. Kuri uyu munsi mwiza w'igenekerezo ya 13 Kigarama umwaka wa 2024 abagize urwego rw'ivuna abansi bw'u Burundi twese dufitanye muneza ntangere ko kwakira mu rwego FDNB imibamito nshasha zigizwe n'abasore bakomeye kandi banonose, bigaragara ko bakurikiranye neza inyigisho za gisirikare bahawe nk'uko mwavyiboneye, bakaba biteguriye koko gukingira igihugu cabibarutse n'inzego zacu hamwe n'abarundi bose n'ivyabo. Turwaniye hano rero mu kigo c'inyigisho z'ibanze cyo mu Mabanda mu birori byo gusozera inyigisho z'ibanze iyo mikangara yakurikiranye mu bigo mu kiringo kitari gito kugira ngo itegurire kuba intwaramiheto, tunabakire burundu mu rwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi ari mu gikorwa bita mu gifaransa incorporation définitive. Izina ry'abasirikare b'urwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi no kwizina ryanje nyene, nshimiye cyane leta y'u Burundi yaturonkeje uburyo bwari bukenewe kugira ngo inyigisho n'imenyerezo vyahawe izo ngabo mubona bitunganywe kandi bitangwe neza. Nyeze cyane abo basirikare bashasha ndabahe n'ikaze icese mu rwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi, nongere ndanabatekerere n'impanuro. Basirikare bashasha mwese muhejeje guteka rikomeye cyane ryo kwinjira burundu mu rwego FDNB. Sinyekeranya ko ababigishije babasiguriye bikwiye ibiranga abasirikare b'urwego mwinjiyemo, cyane cyane bakanoganza ibyerekeye inkingi urwo rwego rugenderako kugira ngo rushobore kurangura neza amabanga ahambaye rujejwe. Mwinjiye mu rwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi mutaje kurondera akazi, ko nyabuna mwinjiye muzirikana neza ko muje kwitangira Uburundi bwatwibarutse abarundi bose n'ivyabo. Uwo rero yaje kurondera akazi, yaje guca amahera, yoba arakura umwambaro w'urwego hakiri kare, kuko bizomugora cyane kwitanga nk'uko azobisabwa iminsi yose. Musohoke ibigo by'inyigisho muzirikana cyane ko mwemeye ibanga rihambaye ryo kwitangira abandi, harimwo mbere no kubigura, gutyo niho muzorangwa na ntaryo n'umutima rugabo udatinya urukambi. Muje kandi mu rwego rwiyubashe kandi rwubahirije Uburundi bwacu. Ndizeye ko ikiringo mwamaze mu nyigisho cyabafashije guheba ingeso mbi zose mwoba mwari mufise iwanyu, kuko mutegerezwa kubahiriza kandi mukagendera umurongo wa discipline uranga urwego FDNB, ahandi ho nta mwanya muzomara muri urwo rwego. Uwo murongo wa discipline nyene niwo uzobafasha kubaha no kuyoboka abarongoye, kugendera no kubahiriza amategeko ya gisirikare n'ay'igihugu cacu hamwe n'inzego zacu mudahigimanga. Nimwagendera uwo murongo wa discipline kandi bizobafasha kwigira kure ivyerekeye politike n'ibindi byose bitajanye n'umwuga wa gisirikare, kuko kizira kikaziririzwa
kubyivangamwo uri mu rwego FDNB. Kutivanga mu bitajyanye n'umwuga birahambaye cyane kuri urwo rwego, kuko bituma abarugize twizerwa na bose, haba mu gihugu cyacu cyangwa mu makungu, kubera ko atari dushobora kwegamira mu gihe hadutse amatati. Muje nanone mu rwego rurangwa no gufatana mu nda muri byose na hose, ntanyamwigenda ko muri FDNB byose tubikorera hamwe dufatanye mu nda. Ndizeye rero ko ibyabatandukanya byose mukiri wanyu mwaronse umwanya ukwiye wo kuyibona, mukabyankiriza kandi mukabyiyambura, kuko mwigumanye byobangamira cyane iterambere ry'urwego FDNB. Musabwe rero kwama murikanuye, mukirinda cyane inyosha mbi n'inzira mbi zose zobakwegera mu binyuranye n'umwuga mwahisemo. Muzokwamira ntaryo mwisunga amategeko n'akarangamutima bya gisirikare, kugira ngo mushobore kurangura neza imirimo yanyu mu rwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi ku neza y'igihugu cyakibarutse. Umwuga wa gisirikare ufise akarangamutima n'ukuntu ukorwa byihariye, nta kwiyadukiza, byose bikorwa uko bitegerejwe. Mutegerezwa rero gukora uko mwigishijwe mu kurangura ibikorwa byanyu bya minsi yose, kugira ngo abagize urwego FDNB tubandanye dutera intambwe mu gukora umwuga nk'abanyamwuga ushize. Kubera iyo mvo rero muzirikane ko muhejeje inyigisho z'ibanze, ariko mutarangije inyigisho za gisirikare, ahubwo nyaruna ziratanguye, kuko mutanguye ubuzima bw'umwuga wa gisirikare nyezina, nabwo bugizwe muri rusangi n'inyigisho n'inyimenyerezo bya minsi yose. Ibikoresho dukoresha mu rwego rwo kwivuna abansi bw'u Burundi birazimvye cyane. Mutegerezwa rero kwitwararika kubibungabunga kugira ngo byame bikomeye maze birambe. Ivyo birori vyatangujwe no kugenzura iyo mikangara, hakurikira kwemera iyo mikangara ngo yinjire mu gisirikare c'u Burundi, hakurikira kwerekana ubuhinga bize, hanyuma defile y'agakura ikaba yarangijwe n'utugenegene hamwe n'amahiganwa ku bigo vy'inyigisho shimikiro vya gisirikare. Mu mahiganwa yabaye, ikigo c'inyigisho shimikiro ca gisirikare Mabanda kikaba arico cabaye ica mbere, gihabwa ibahasha hamwe n'igikombe.